Ja mensen, odi, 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 goeiedag, goeiedag mensen, goeiemorgen iedereen, waar u zich ook bevindt. Dit is Gino Vient. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama. Èn mi e bari odi gi iniwan fu unu san de kon, mi e bari odi gi den konfo fu unu san gi a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani, brada nanga sisa. Lespeki, grani, titi, e bari odi, odi. Mensen, goeiedag, goeiemiddag. Mi e bari odi te na Sranan kondre, dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Vierkinderen, ala den presi dape pe a brada disi e geniet nanga en famiri, brada Schenken, dape na ini Vierkinderen. Èn den sma dape na Witsanti, èn dape na Kweklus. Latour pasi, Rangu pasi, Sunny Point. Ala den presi ini a binnenland, mi e bari unu dape wan bigi odi tide ini a sonde bakana disi. Vandaag is, als ik het goed heb, vandaag is 3 april 2022, mensen. Èn so mi e bari ala sma dape na Frans Guyana, dape mi e bari wan bigi odi dape, Cecile anga Celine, mi e bedoel Celine anga Veronique. Anga ala den brada nanga sisa dape na Frans Guyana san mi no kari nen, mi e bari wan bigi odi. Èn ala den sma dape na ini Europa, dape na Holland kondre, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Utrecht, Bijlmer, Zwolle, heel Lelystad, Almere, of ala den presi dape mi e, anga fa den kari en, ala den presi dape na Tata kondre, mi e bari wan bigi bigi odi, nanga ala lespeki, nanga sakafasi, mensen. Dit is Gino Vient, dit is obiaman Gino Vient, obia na titi. Èn so mi e go bari ala den sma dape na ini, fa den kari en, dape na ini België, odi odi, Orlando, alamala dape, Kathleen, Patrick, ala sma dape, anga ala den sma dape na Frankrijk. Mills, odi odi anga den pikin fu en, grani nanga anga lespeki fasi, anga sakafasi, mensen, brada nanga sisa. A beeld mi e misvorm even na bakasei, ma background e go luku pikinso fu weri den, ma wi o libi en so, un no go clash na en. Want efu un go clash, efu mi go clash na en, dan a o change. Ma brada nanga sisa, odi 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 odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Èn mi e bari odi, èn mi e taki odi, èn mi e feliciteer ala sma dape san abi a friyari den afgelopen dagen nanga tide, odi odi, grani grani. Èn so mi e aksi den wan, aksi na Tata, meki ala den wan san de na at'oso, san de na oso e siki, un kon es'esi baka mindri un lobiwan. Èn ala sma san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer u allemaal met uw verlies. Anga un lobiwan, lespeki, grani nanga sakafasi. Brada nanga sisa, mi ben seni wan link kon, wan website, pe un kan go èn download a app fu mi, a no de tapu Play Store ete, anga iOS, a no de tapu iOS, dus tapu Android phones. Ma mi ben seni wan link kon gi unu, pe un kan go download en, te un download en, un opo en, un go na file èn opo en, èn dan un plaats a app tapu un telefoon, pe un kan go si ala den video san mi present èn san e kon now tapu a app disi. Yu no abi go na YouTube go luku, go suku suku ala den app disi, tapu a app disi ala den video de dape kon. Gewoon yu opo en, dan yu si ala den video e kon, e opo. Efu wan sani, un sa taigi mi èn mi o seni moro informatie kon over a app. Te a app kon tapu Play Store, dan mi o meki un sabi tu. Èn brada sisa, un like a video, un share en, èn un gi wan thumb up, èn dati mi e aksi unu. Brada sisa, san mi wani tyari kon tide, mi o tyari pranasi, san yu a fuka ini pranasi. Wi o taki abra dati tide. San mi wani tyari gi un tide, Un sabi taki iniwan libisma, Nana Tata gi en en pasi. Nana Tata poti en pasi kon poti so, èn Nana Tata gi en en wan buku. Ala sani de dape ini a buku san o de, san o psa nanga yu ini yu libi. Ala sani tapu a pasi san Nana Tata gi, na a pasi dati yu o abi waka. A no trobi fa yu wani go, te nanga lasi yu abi waka tapu a pasi, bikasi na a pasi san Nana Tata gi. Winsi yu kmopo na en tapu, a laatste yu o go baka tapu a pasi, bikasi na a pasi a poti gi yu. Winsi a ogri pasi yu teki, bika Nana Tata e gi libisma bun nanga ogri. Yu kan teki a ogri pasi, yu kan teki a bun pasi. Ma winsi yu go tapu a ogri pasi, te nanga lasi yu abi waka go baka tapu a bun pasi. San mi wani taigi un, brada nanga sisa, un lobi unsrefi. Brasa yusrefi. Konfo, mi o taki en baka, konfo a no wan kulturu leki san libisma e taki. Konfo a no wan sani san yu e erf. No. Konfo, Nana Tata e gi ala sama konfo nanga yorka. Yu no kan taki tide, mi no e geloof ini konfo. Dan yu taki winti. Ma mi e taki konfo. Yu no kan go taki sani, yu no kan go taigi yusrefi taki mi e trowe a konfo fu mi gwe, mi e trowe misrefi gwe, mi e trowe den kon, mi no wani abi niks te maken nanga konfo gedoe. Is bijgeloof, leki fa den trawan e taki, leki fa trawan e taki, dati is een bijgeloof de. Konfo a no bijgeloof, dati betekent yu bijgeloof. Dati betekent ala sma tapu a grontapu bijgeloof. Un mus sabi, luku san e psa tapu a grontapu tide. Wi leki libisama, wi leki libisama, un wani altijd wani teki abra fu tra libisma. Un wani bepaal gi tra libisma. Un wani taigi den san den mus du. Èn dati na a sani san e go tapu a grontapu disi. Son libisma e taki, libisma o kaba. Libisma no e kaba. Libisma noiti o kaba. Ma libisma altijd o feti nanga densrefi. Omdat san ede, a no libisma e feti nanga den wan. Yu abi meti e feti nanga densrefi tu. Bika wi libisma a meti, kande sonten sonten un no sabi. Wan meti. A enigste sani san wi libisma no e du, san son fu unu, furu fu unu e du, un no e nyan unsrefi. Ma wan libisma. Want efu wan tigri si yu, a o nyan yu. Efu wan sneki si yu, a o nyan yu. Yu ferstan? Ma wi e kiri unsrefi, ma te un kiri unsrefi, un no e denki san wi e du. Ma dati na wan manipulasi san wi srefi tyari kon. Libisma e taki a grontapu tranga, a grontapu no tranga. Nono, a grontapu switi. Ma na wi libisma e poti en na a fasi fa a de tide. Èn daarom, brada nanga sisa, san mi wani taigi un tide, un waka na a pasi san Nana Tata poti yu. Sonten sonten yu o abi furu taki, yu o abi test san Nana Tata o trowe kon, bika test de altijd ini wan sma libi. Dape den konfo wani si taki, ei, kon luku fa a brada disi of a sisa disi e bribi tapu ensrefi. Dan dape a e kon toch. Dan dape sama, sonten sonten den e gro bruya. Sonten sonten den e degedege, den taki, hè? A sani san mi si na tru. A sani san mi yere na tru. Èn dan sonten sonten den lon go na wan obiasma. Dan obiasma now e poti den tapu wan verkeerd pasi. Sonten a no wan obiasma, wan fromu wan. Wan san no abi obia, ma e prei taki a obia, a obia. Dan dape yu e si taki ala a bruya dati e waka kon. Yu ferstan? Èn dape wi e si taki libisma, brada nanga sisa, den e poti sonten wan denki tapu den ede. Sonten den wani meki den eigi pasi. Èn sonten, sowan fu den e meki den eigi pasi. Ma yu leki libisma, brada nanga sisa, yu mus sabi taki yu leki libisma, yu mus abi wan sani. Bribi. Lobi srefi. Arki srefi. No degedege. No sari zomaar. Wi leki libisma, mi o taki en tru, wi e sari. Wi ala sma e sari. Misrefi e sari sonten sonten. Ma dan mi e meki misrefi kon tranga taki no, mi no mus sari. Bika mi no sabi dape, mi no sabi so, mi no sabi so. Sonten sani psa nanga ini yu libi, yu e aksi yusrefi, sanede disi e psa nanga mi libi? Sanede mi no man abi disi? Sanede dati e psa so, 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 so? Brada nanga sisa. Sonten sonten a de na yu. Sonten sonten. Sonten sonten libisma toch, brada nanga sisa. Den kon, den taki mi wani du so, mi wani du so, mi wani du so. Èn mi wani abi so, mi wani abi so. Ma den meki pikinso pikinso fowtu. Èn sonten wi libisma e prakseri ala sani o go esi-esi. Son libisma e wakti yari fosi den, kon taki den libi e go bun of kon poti en so dati den abi sani san den ben denki, san den ben winsi abi. Èn sonten a no go san sonten yu e winsi. Want sonten a no so a pasi fu yu de. Èn furu sma, libisma, brada nanga sisa, wi leki libisma, wi e sari taki sonten bikasi a gron, a den libisma manipuleer un zodanig taki, den taki wan man nanga uma altijd mus de samen. Taki yu altijd mus libi anga wan man nanga uma. Of wan uma nanga man. Ma no so a de. Ma no so a de. Omeni uma sama tapu a grontapu sorgu den pikinwan tan den wan. Omeni de. Dusun, dusun miliyun de. Yu ferstan? Omeni man de san e libi densrefi. Ma son fu unu, wi libisma, wi e feni wan sari sani, taki un no abi wan man, un no abi wan uma. Brada sisa. No go kiri yusrefi, no go a ogri pasi, bika sowan fu unu e go a ogri pasi, taki un wani abi disi, abi disi. Sonten wi e go teki sani tyari kon tapu unsrefi. Sonten un wani abi sani san un no mus abi, ma wi e suku nomo, bika wi e denki na san a de. Omdat a denki san tra libisma poti tapu unsrefi, dan wi e prakseri a san a de. Ma a no san a de, brada sisa. A no san a de. Wi libisma altijd wani go suku bijmacht. Yu ferstan, brada? Bijmacht fu kon abi san den denki, of den si wan trawan abi èn den wani tu. Mi bro abi wan bun man, disi dati, mi na wan man, mi a dringi man, mi no sidon. A bati mi abi wan moi frow, a frow soso. No. No luku san trawan abi. No denki a yorka fu yu p'pa of yu granp'pa of suma o kon bari a yu tapu. No denki dati obia san yu p'pa of yu granp'pa ben abi o bari tapu yu. A no e pasa. Noiti, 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 noiti. A no e pasa. A no e pasa, brada. A enigste fasi na te wi libisma e go suku sani san un no abi. A dido dido, daarom ini pranasi, dan mi e go abra direct ini a pranasi, den fuka ini pranasi. A dido dido wi abi fuka ini pranasi, san e psa ini pranasi sonten. A no sonten. Ha. Luku, brada sisa. Pranasi fu bifo mi ten ben de tra fasi dan pranasi fu now. Den pranasi mi o taki den tyobo. Bika disi e feti anga dati. Disi no e taki anga dati. Disi e seni bakru, disi e seni yorka den eigi neef, yu eigi nicht. Kosi densrefi doti, taki ala sortu sani, winsi ala sortu sani gi den. Trawan e go e tyari bakru kon ini pranasi, tyari yorka kon ini. Sonten yu aksi, dan fa den konfo ini a pranasi e meki dati pasa? Luku, na te yu go teki. Toch? Na yusrefi go teki tyari kon. Den konfo meki yu du san yu wani. Ma te sani no miti a yu. Yu ferstan? A dido dido, brada sisa. Pranasi now moeilijk. Daarom sonten mi e taigi misrefi taki, sanede den paraman, den, a no paraman. Sanede den sma fu pranasi e mopo go a wan heri tra presi go tan, den mopo ini pranasi. Yu sabi sanede? Den no man tan ini a pranasi. Bika a pranasi kon tyobo. Tyari furu fuka. Den no man tan. Dan den gwe. Yu wani abi wan pisi gron, yu no man kisi. Yu abi waka omeni pasi fu kon kisi. Want yu anga a bestuurslid of disi no de wan. Yu ferstan, of a no sabi yu. Dan yu e waka tapu wan dan. Èn dan yu abi trawan san e kon belastri yu. Èn dan yu now e prakseri, fosi mi go ini a dyugudyugu fu tan so, a betre mi go luku wan presi, tra presi. A dido dido sma e mopo uit pranasi. Yu abi sama sonten den de a pranasi. Yu abi omu, tante, nicht, neef, brada nanga sisa. A famiri dati e du bun. Konfo san e go bun. Kande a obiaman fu a pranasi, obia-uma san de. Kande yu na wan fara famiri, waka kon, yu kon taki anga den taki luku mi skin de a so, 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 dan a fuka mi wan. Dan san den o du? Den suku a fuka yu moro, in plaats den yepi yu. Yu ferstan? Dan san e kon so, dan yu no kon fende uit taki a so den sma wani poti mi tyobo. Dan yu o kisi wan atibron. Dan a atibron fu yu e tyari fuka moro kon. Ferstan, brada sisa? A dido dido, wi leki libisma e pori sani. Wi leki libisma e tyari so hebi na un tapu. Dan wi e prakseri taki ai, na so. No. Of sonten un no e si un breni. Yu abi sma ini pranasi, sonten e kisi wan konfo e bari den koko. A sabi pe a posu de, kande a posu de leti mindri a pranasi of ini wan presi, tapu wan dyari so. A sma dati, ma na den sani san e psa mi o taki, den sani san mi e taki na sani san e psa now. Omeni 20, 30 yari san e waka kon e psa. A sma dati e denki taki, ei, a konfo dati san de na posu dati e bari tapu mi, a sonten e bari tapu en. Yu ferstan? Ma now a sma abi wan sani na en ede, a konfo e bari na tapu, ma wan obiasma. Dan sonten sonten den e kon suku fu de obiasma ini a pranasi. Ma den sma fu a pranasi e taki, no, ya no, a konfo san e kisi a no wan obia. Dan san a man dati o du, of a uma dati e du? A e go na dorosei, a e go na wan tra obiasma, zogenaamde obiasma, kande wan kwakzalver. Dan a e go, dan a man taki, ya, yu e kisi wan, yu na a ede konfo fu a pranasi, a e bari tapu yu ede. A e bari tapu yu ede. A yu den mus kon, ala sma san kon ini a pranasi, a yu den kon, bla, bla, ala so sani e taigi. Yu abi disi dati, abi ala so sani, brada, sisa. Dan yere san a man o du now. San den e du? Dan a man na a obia, a man san wani prei obiaman, e taigi a man taki mi abi wan sani fu dati, mi de bun. A man taki a bun. San a man e du, a man e gi yu wan bakru. Dan kande a konfo fu a pranasi san ben bari na yu tapu, san e bari na yu tapu, kon taki a wan kromanti. Dan a man now, a kwakzalver now e gi wan bakru, dan a bakru e kon prei fu a kromanti. Dan yu e go na pranasi, dan yu e go taigi den sma law. Dan zogenaamd a konfo e bari ede, ma a konfo san e bari ede na wan bakru. Ma sonten den sma fu a pranasi srefi no man si dati a wan bakru. Bika yu no waka doro na ede fu a pranasi, den obiasma srefi, den trutru. Bika now de, fu taigi yu tru, na sabi, mi no e libi na Sranan. Mi no sabi fa e go. Ma mi e taigi yu san e psa. San e psa tide. Want tide, tide, yu abi furu kwakzalver san e prei obiasma. Dan now a man dati san go teki sani dorosei kon now, e kon kori sama. Dan a bakru san a tyari kon now, dan a bakru e kon nanga en fuka. O kon prei en prei. Dan ini a prei san e prei, dan a sma dati now, san a bakru e bari na en tapu now, o bigin du law. Te mi taki law, o kori sama. O kori sama, o taigi sma law sani, dan o bigin du ogri. Dan a ogri dati e tyari a fuka ini a pranasi. Dan sonten, sonten, san e psa tu, want te yu tyari kon, yu man tyari. Dan san e psa now, dan a sma dati o go meki trobi now. O meki trobi nanga famiri ini a pranasi, o meki trobi nanga disi dati. Dan sonten a no man tan ini a pranasi, sonten o go na dorosei, bika a no man tan ini a pranasi. Ma dan te yu kon na pranasi, dan wan gari e posu. Dan dape problema e kon. Want a bakru no man waka gari e posu. No man doro. Dan o libi en snapu. Brada sisa, san mi e taigi unu, ini pranasi, yu abi trawan san e wisi densrefi. Famiri e kosi densrefi. Dan sonten sonten feifi sma dede ini wan yari ini a pranasi. Of ala yari yu abi tu dri sma san e go a sabana. Yu o aksi san ede fa. Yongu, a man disi ben de so wan bigiman, a man disi ben, yongu, abi someni sani, disi, dati, ma a go a sabana. San ede? Bika na pasi san a libisma, want furu sma, te den si sma, den no go poti één tapu drie, twee tapu drie of fo. Yu e si a sma, den plotseling yu si a sma e go, a sma e bigin abi disi, a bigin abi soso sani. Ala sortu sani. Koloku e bigin waka kon. Ala sortu sani e psa. Ma yu no sabi a bijbak san a man go teki. San a man e belasten sma, manipuleer sma. A e pasa. Yu ferstan? Son sma e go a posu, go taki sani, go du disi, du dati. Trawan e taki, na a puku fu mi papa e bari na mi tapu. Na a puku dati e bari na mi tapu, na en e wroko. A no kan. Ala den sani sani, te wi e yere libisma e taki den sani dati, dan un mus de voorzichtig anga den sma dati. Bika sonten, sonten, a no sonten, sonten, meeste geval, den go a wan kwakzalver, of sonten, sonten, a dati den poti ini den ede, of sonten, sonten, wanten ben de wan konfo bari na den ede, dan den prakseri, dan sma taki ei, na so wan konfo bari, ma a no de so. A no de so. Èn den srefi sma dati e go a pranasi go rigeri nanga sma. Den go prei bigi sani. Ma na soso. Soso, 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 bika yere no, brada sisa. A no kan de taki a obia fu yu tante, san yu tante ben wroko nanga en, kan de sonten, sonten. Èn luku no, brada sisa, mi o taigi yu wan sani tu. Den sma fu omen yari, of den sma san ben du sani sonten, sonten, e taki dati den kisi, dati wan obia e bari na den tapu. Ma den no taigi den sma, a famiri, den pikin, taki luku, na obia san e bari na mi tapu, a sowan sani. A sowan obia. Luku, luku tan a now tide, go waka go a wan obiasma kampu. A obiasma no e taigi taki, ei, a obia disi na wan Kromanti. A obia disi na wan Kantasi, na wan Apuku. A mu opo so wan pranasi, so wan pranasi. No, den no e taigi. Èn sonten te yu aksi den, den kisi bigi atibron. Na leki te yu go a pranasi, go a pranasi taki, ya, mi mus go, mi kon go du wan sani. Sonten a moeilijk fu feni wan sma, wan obiasma, fu yepi yu fu meki wan watra fu wasi. Want ala sma ben druk toch. Èn ala sma, den o taigi taki yu mus gi wan sowtu. Yu sabi san na sowtu? Yu mus gi den wan moni. Den no kon nanga a switi, a lobi taki ai, wan famiri mu opo kon na fotosei of pe a mu opo kon, of ini a pranasi dan a waka kon fu kon wasi. No. Sonten den e taigi taki den no abi ten. Of sonten den e taigi taki den no man. Èn sonten a tranga fu feni wan obiasma ini a pranasi srefi tu. Want sonten den de, den lai furu, yu no sabi suma yu mus go, suma na tru obiasma. Dan yu now leki libi, leki pikin fu a pranasi, want un sabi un alamala na pikin fu pranasi. Dan un e aksi yusrefi taki pe mi e waka go, bika sonten den taigi taki, èn yu sabi leki pranasi pikin, efu wan sani de yu abi fu go a pranasi. Yu abi fu go a pranasi toch. Want dape, yu abi fu dape. A den sma dati kan yepi yu moro esi. A betri lon. A betri go a wan tra presi. Want a fuka san de dape, want sonten, sonten sama tyari omen bakru ini a pranasi, omen yorka den tyari kon. Èn omen sani libisma, luku, a no soso tyari kon na fuka. Mofo. Mofo, bika Efu yu e kosi tanta, yu e kosi nicht, yu e kosi neef, doti taki ala sortu sani. Èn tide fanowdu dati un sabi te yu waka strati, te yu go ini pranasi, yu waka ini pranasi, yu yere ala den sortu mama, p'pa disi den yere. A no taki a bigisma wan, pikinengre e go na skoro, kosi doti taki leki law. Den e aksi srefi pe den pikin disi leri den sani disi. A leti ini den oso. A leti ini den oso. Sonten den kan teki en na strati tu. Ma moro furu na oso. Want efu yu e taki beschaafd, wi e kari en. Efu yu e taki beschaafd na oso, a pikin no taki so. Èn te a si bigiwan e waka kon, o tapu en mofo. Ma na tru, yu si bigisma na bai ya. Ai, ma disi e bada. Yu e waka kon a pranasi, yu tapu a uku e yere den. Ma disi daba. Sanede yu abi taki so? Ala den sani san libisma e du, a e tyari fuka. Bika un sabi, konfo no de nanga dyugudyugu. Konfo no de nanga kosikosi. A enigste konfo di e lobi kosikosi na wan bakru. Yu ferstan? Na a enigste wan e mofo doti so. You know, aanstellerij. Dape na aanstellerij. Dati na gewoon aanstellerij, a bakru no lobi stel en aan. Yu ferstan, brada sisa? Maar a fuka srefi, na wi libisma e meki en ini a pranasi. Want san e psa, sonten den sma fu a pranasi tu, den obiasma, sonten a zogenaamde obiasma. Te den man si taki, ei, a konfo bari ede, dan mi e taki, ei, a kromanti disi, oh. Efu un seti a kromanti disi, efu un luku a kromanti na fasi, du en san a mus du en. A man disi o bigi moro unu. A man disi o san unu. Un no man feni klanten moro. A dati e prakseri altijd, toch. Dan altijd e prakseri taki, no. Un no seti disi, wi o fromu en pikin so. Wi o du wan sortu lawlaw gi en. Ma den sabi precies san den mus du gi yu. Den sabi. Want efu yu go a pranasi fu go watra, go teki wan watra, go wasi, wan wasi. Èn yu no abi fu de wan obiasma ini pranasi fu beki wan watra gi wan sama. Want yu kweki na pranasi, waka nanga den obiasma, yu si san den sama e du, sabi den wiri, son wan fu den sabi wiri. A fu taigi a sma taki luku, mi no sabi, ma mi sabi soso wiri, yu kan meki wan watra nanga den, yu kan wasi. Of kon taki so, oké, kon go na Sjaak. Sjaak, a obia, abi wan obia bari tapu. Kon go dape. No, den man no tyari go dape. Sonten den tyari, sonten no tyari. Sonten den no sabi. Sonten ai, un sabi so, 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 maar a sma dati no de voorlopig, ala so sani. Sonten begi, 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 begi. Fu waka, go waka, go feni. A eigi famiri. A no mag de so, brada sisa. A sani disi no mag de so. A no mag dati yu mus go begi. Te yu doro en opo, yepi nanga open arm. Yu ferstan? Èn yu sabi leki libisma, a ten fosi nanga ten now a no wan. A fu go meki afspraak. Den e aksi den san nanga san yu mus tyari kon. Èn efu yu mus tyari sigara, yu mus tyari dringi, of yu mus tyari nyan. Yu ferstan? Want a so a ben de bifo. A so wi e libi leki famiri. A no kan de taki, yongu, mi o meki wan watra gi man gi mi so wan sowtu yara. No, a no kan toch. Efu a sma wani, a sma kan gi yu. Ma yu no mus go bepaal taki na so. Yu ferstan? Want wi alamala, te yu kon, wi alamala e suku yepi, bika wi alamala no sabi ala sani. Un de a leri bangi. Efu un ben sabi, dan un no ben o kon aksi. Èn na so den sma na pranasi leri wi. Kon na pranasi, te wan sani de, un dyaso fu snapu nanga unu. Ma no, tide yu abi trawan. Te yu psa, den no e taki niet eens goeiemorgen of goeiemiddag. Luku, ini son pranasi ala sani de switi switi. Ma ini son pranasi a no de. Yu e psa so, yu e psa so. No, a sani na goeiemorgen, goedenavond. Mi go na wan presi, wan presi na ini a eiland. Dati ben de wan heri ten. Toch? Ala sma san e kon ini wan bus, ben rij bus. Mi no ben rij bus, mi ben go na wan presi, ma ben de ini wan bus. Ala sma, yu waka ini a bus, yu stap go ini a bus, goeiemorgen, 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 goeiemorgen. Constant na goeiemorgen, goeiemorgen, goeiemorgen. Den sma no sabi. Ma na goeiemorgen, goeiemorgen, goeiemorgen. Dati na a lespeki. Èn a lespeki dati na dati wi abi ini den pranasi, wi wani abi den sani dati. Ma a no de. Yu e waka, yu e waka, a no de. Trawan e kosi yu, trawan e meki tyuli gi ala sortu sani. Daarom sonten so wi libisma, wi e mopo uit pranasi, wi e go farawe. Sanede? Nana Tata e puru unu uit a pranasi. Bika Nana Tata sabi, efu sama kon sabi taki, ei, na obia dape, na bakru dape, na probleem. Yu leki pikin yu abi probleem. Te den kon smeri. Efu den kon smeri taki na sowan konfo, dan yu tapu. Ha! Èn sowan fu den, den no o taigi yu noti, ma den o gebruiki yu sonten fu go du sani. Go snapu nanga den taki ai, wi o du wan wroko, ma Syak, yu mus kon na unu. Bika wi o go du wan sani gi wan famiri, ma wi abi fanowdu fu kon snapu. Ma den no taigi yu taki, luku, na a konfo san yu abi, a e du so, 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 èn wi abi a fanowdu fu kon snapu nanga unu fu kon yepi unu na wroko. Of sonten a konfo fu yu kande mus du sani, yu mus du sani gi en, ma den no taigi yu. Den o libi, ma den o gebruiki yu. Yu ferstan, brada sisa? Èn dape, san yu sabi dape, na a konfo san de na yu. E si a fu kasa den sama disi e meki. Dan yu now, sonten yu sidon, yu e kisi son leisi atibron, ma yu no sabi pe a atibron e mopo. Yu e si sani, ma yu no sabi san yu e si, yu no sabi san yu musu du. Dan sonten yu go tapu a wroko san den sma e wroko, dan sonten, dan a konfo bari kon. Dan a konfo e du sani. Ma yu no sabi. Bika den sama no busru yu na a fasi. Èn dati na wan bigi, bigi sani san wi ini pranasi, un mus stop, un mus yepi unsrefi, un mus puru den fuka uit den pranasi. A dido dido yu si pranasi e broko gwe. Omdat sanede, den sma e kmopo. Bika someni sani de ini pranasi, someni ogri. Yu no man waka neti moro bika ala sortu sani e waka dape, san yu sonten e suku fu lon na yu baka, sonten e du ala sortu sani nanga yu. Sonten bigi dagu e de a pasi, dwars pasi, yu no man sa. Sanede? A mama fu doti e tapu. Taki yu no man go ini a pranasi bika yu e waka nanga fuka kon ini a pranasi. Ma den, a sani fu wi libisma, brada sisa. A wani, a wani, a wani. A wani, a wani, a wani na wan probleem. Sonten yu e si taki sama e meki muiti. Brada sisa, sonten meki muiti fu tyari pranasi go na fesi. Ma trawan de san e suku naki yu go na sei. Ala sortu beschuldiging e kon tapu yu, san yu si san yu psa, èn dan yu wani du, ma den e kon nanga ala sortu fromu na yu tapu. Ala sortu fromu. Ma sonten a de so tu taki, brada sisa, taki den sonten den e si taki, ei, a sma dape yongu. A e du fromu sani. Ma den frede fu go taki nanga sma. Un no frede. Un waka go sori a sma taki, Un no mus tapu mofu, waka taigi a sma taki luku, san yu e du a no bun. Un meki wan kofu, èn un furu un sabi taki efu un go a posu, a sma dati e mopo iti a pranasi. Efu un teki un krabasi go a posu, a sma dati e mopo a pranasi, a no man tan ini a pranasi. Want efu un sabi, ma un no mus go beschuldig sma zomaar efu un no abi 100% proof. Ma un o sabi efu wan tru obiasma, obia o baka a kondre taki hei, kon go dape. A man dati a tyari wan bakru kon ini a pranasi, kon go puru en. Want un sabi bifo, bifo, obia sa de a pranasi. Zodra wan ogri waka kon, wan sma tyari wan ogri kon, obia e bari. Profu e bari. Ma sma du tumsi taki tide, tide den kon fu snapu e luku. Te Nana Tata gi den opdracht fu du san den du, dan den du. Sonten trawan e prei koni. Èn moro furu den lon sonten, sonten te a kon moro faya. Sonten, sonten den wan san e prei obiasma. Yu e si taki sani e pasa. Dyugudyugu e pasa. Trobi. Sma e kon na den. Sma e suku fon den son leisi. Omdat den hori sma spotu. Èn a sani san mi no man ferstan, brada nanga sisa, san e pasa. Efu yu granp'pa ben wroko, dati no taki taki yu o wroko tu. No. Efu yu tanta ben abi wan obia, a no taki taki yu o wroko. Ma mi no sabi san e kon na ini den sma, a neiging, a sani so san den wani taki, mi mus wroko, mi wani wroko, mi wani wroko. Hei, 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 hei. Ma yu sabi san na a sani? Na a manipulasi san trawan poti na den ede. A manipulasi san trawan poti na den ede taki dati o psa. Èn sonten den go a pranasi go meki trobi nanga den sma na pranasi sonten, sonten. Taki ya! Na konfo disi e bari na tapu. Èn mi na obiasma, un mus du so, du so. Te yu go a pranasi, èn yu abi tru obiaman ini a pranasi. Kon, mi e taki tru obiaman, no prei prei. Tru obiaman, yu no go meki den grap dape. Want te a obia bari kon, te a obia taki waka kon. Waka kon. Dan obia bigin taki nanga yu. Dan obia sori a konfo fu yu, meki a konfo fu yu o bari kon, dan obia o taki nanga a konfo fu yu. Dan o sori en taki so, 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 so. Dan kande yusrefi no mus moro kan go ini a pranasi. Yusrefi no man go ini a pranasi srefsrefi moro. Omdati yu e waka nanga wan fromu ede, èn yu go teki sani, poti na yu koko, meki bari na yu koko. Èn a sani san e bari na yu koko, a e de so, so manipuleer, a e manipuleer yu zodanig, dati yu e prakseri taki ya, mi de. Ya, mi de. Mi go a wan prei wan dei. Mi sabi na leiding A of leiding B. Of, mi no sabi wan leiding mi go. Dan mi snapu e luku san e psa. Dan den man e prei ingi. Mi sabi mi a tori disi kaba. Dan den man e prei ingi. Brada, den man kon nanga dienblad ondro a tenti. Taki den man e gi ingi pepre watra. Dan wan bigi sma sidon na mi sei, wan Para sama, wan bigi uma, wan grangrang uma. Dan a sma taigi mi taki, brada, yu si san e psa dape? Efu a ben de Para, den ben lon den bakru disi poti a tenti. A sma taigi mi taki a bakru e dansi dape. Dan a bakru e meki a grap dati. San a sma leri mi dape taki, a no ala sani san yu e si na so. Èn a obiaman san e lon a lon a prei, a wan kwakzalver. Hij is een kwakzalver, omdat zij de, a man sreka bakru ini ingi. Meki bakru kon prei gi ingi. Want efu a ben sabi, efu a ben de tru obiasma, a sani dati no bo pasa. Niet eens a prei no behoort srefsrefi tu. Ferstan, brada sisa. A dido dido, yu e si den sma disi e go a pranasi, e go bari disi, e bari dati, ala sortu sani. Taki disi dati den abi, disi den abi. Ma sonten den sma no man yepi, brada nanga sisa. Bika sonten den no sabi. Den no sabi. Dan yu abi a problema disi san e pasa. A dido dido, brada sisa. Mi no e taki ala pranasi abi fuka. No, ala pranasi abi fuka. Alamala abi fuka. Sonten a pikin, sonten a bigi so. Yu ferstan? Ma alamala abi fuka. A ten san ben de bifo, baka slafu ten. Twee generatie kon fesi. Ben bun. Dan den sma ben libi na a fasi. Ma yu sabi, libisma e kon greedy. Hebzuchtigheid. Want wan sma nomo kan pori dya, kan meki a heri pranasi pori. Wan famiri. Wan famiri kan tyari kon. Dan kaba. Èn a sani dati e meki a heri pranasi kon tyobo. Ma sonten, sonten efu den sama meki a sani disi laten toe, bika dati e laten toe. Omdat son leisi yu abi son sma, den no lobi de nanga dyugudyugu. Den frede. A no direct frede, ma voorkomen is beter dan genezen, den taki, hè? Ma dan yu sa sabi, yu no meki a pasa. Yu no meki sma teki a overhand, want san o sa, a heri pranasi o kon tyobo so wan fasi. Taki den konfo o go na baka of o skoifi go moro dipi go ini a busi. Want sonten, sonten te a pranasi kon tyobo, den konfo e gwe yere. Den obi e waka, den obi e go suku tapu osu. Moo betee a pranasi. Ferstan, brada sisa. A dido dido, brada sisa. Te yu e si son sma e go na posu, dan a dyesi yu go na posu, a dyesi noti no sa. Brada sisa, te yu go na pranasi doro na wan posu, toch? Sonten, sonten. A no taki sonten, sonten. Ma yu o firi taki, winsi a konfo no bari en konfo. Ma yu o firi taki, ai, mi e firi switi. Winsi a wan batra soft, of wan batra watra, of wan jenevri teki wasi ede. Bika te yu e go na posu, ini pranasi, winsi wan blaka biri, of wan Heineken, of wan Parbo, of san yu waka go, yu abi trowe tapu yu ede. Hori a posu. Tyari yu nowtu go na posu. Èn taki. Gi lespeki gi den wan di a lontu. Sonten, sonten den libisama. Want sonten na den libisama san e tyari na pranasi, e hori a pranasi. Dan yu san e tyari ini pranasi, yu abi fu gi tangi gi den sma dape, nanga den ala konfo, nanga den yorka. Brada sisa, san mi wani taigi un tide, taki a pranasi fuka disi hebi. A hebi sote taki lusu no de. A enigste fasi fa a lusu mus de, dan yu mus abi wan gaan obiasama, wan gaan obia, waka kon a pranasi leki den taki, yu sabi fosi, da ini Para, anga san mi denki ya, ini Para ya, yu ben abi tu, da trawan mi no sabi. So mi yere, brada, mi e taki san mi yere, mi no sabi a san mi e taki, mi yere. Da sonten, sonten, da wan konfo e bari. Da konfo e tyari kon, e kon puru fuka. uit pranasi. Of sonten wan gaan obia waka doro. Dan a e puru fuka ini a pranasi, puru ala tyobo, ala sani, ala hebi a e wai puru. Dan a pranasi e kon bun. Ma a sani dati no pasa omen ten taki sowan sani psa. Omdati sama no e leri taki a no so a ben de. A no so den bigi sama leri unu di ben de bifo fu unu. A no so den ben nyan nanga dringi. A no so den ben kon makandra leki fa wi e kon makandra tide. Te un kon makandra, yu abi altijd wan sani, wan prei handje de voortje, wan taki disi sa, wan disi sa moro dati, no. Gi alamala a pasi fu taki. Gi alamala a pasi fu taki fu meki sani kon na bun. Èn taki san e pasa. Ma no go a kompre, dan wi o toon kon a kompre, wi o toon dan a krutu, dan wi e meki trobi. Toon dan a krutu, krutu fu meki sani kon bun. Ma te yu waka go a krutu, dan yu yere disi e kosi disi, dati e kosi disi, mi go a wan krutu wan dei. Mi e taki en na bose. Mi ben de nanga vakantie, dan mi go a wan krutu, dan luku, kon luku mi wan krutu ben de a bose, dan mi go. Mi ben syen san mi yere, san mi yere wan man taki. Dan mi taki yo, wi alamala na brada nanga sisa. Dan mi luku, dan mi taki a man disi a no skoro. A man disi wan sani psa nanga en, dan a e tyari en go tapu, a e tyari en ini en ati. Want yu no man kosi wan brada fu yu of wan sisa fu yu. A e kari libisma, a e kari den wan nen. Mi no taki fa a taki san na sani. Dan mi taki taki a man disi a wan takru libisma. A wan tru takru libi, bika yu no kan go a krutu, dan yu o go kosi yu brada, yu o go kosi sisa. San en buba. Den e krutu. Taki den sma disi na no bun libisma disi, ala so sani e taki. Den e si taki a sani disi na wan bigi fuka, bika efu no man sabi dati wi alamala na wan. A no trobi sortu ras yu de. Wi alamala na libisma. No wan fu unu no bun moro a trawan. Wi alamala e du ogri. Wi alamala e du bun. Verstaan? Dan yu no kan taki yu moro bun moro a tra libisma. Bika kande yu no e du ogri. Ma yu tante, yu omu, yu neef, yu sisa, suma e du ogri. Èn dido, dido, daarom te mi e taki, taki pranasi abi fuka, bika wi leki libisma e meki den fuka. A fuka no kon na ini unu. Wi e meki den. Tyari kon ini pranasi. Tyari kon tapu un pikin, wi e sori un pikin taki luku so mi libi, so mi libi. Na so, a sma dati no bun, dati no bun. Èn a sani e go doro. E go nanga doro, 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 e go doro, e go doro. Yu ferstan, brada sisa? Dan wi e kosi, e kisi atibron. Dati sani no e go bun nanga unu. A pranasi de so tyobo, a pranasi no ten e pasa, èn e go na fesi. So fu unu wani go na yu granpa of yu granma abi wan presi, ben abi wan presi na pranasi, yu e go fu, yu wani go dape go tan. Ma te yu go de, yu luku san yu sabi taki, o, mi no wani tan mindri den sma disi, den sma disi moeilijk. A no taki dati yu no wani, yu wani go. Ma te yu luku san yu sabi taki, no man, moeilijk man. Den sma disi moeilijk. San den sma moeilijk? A mentaliteit. Wan son leisi na gewoon wan law sani. Wan lawlaw sani sma e kisi atibron. Lawlaw, lawlaw sani sma e kisi atibron. Eens gelijk atibron. Ma no mus de so. Yu ferstan? Mi no taki ala pranasi yu abi feyanti, ma a de, a de, a de, a de. Ala pranasi abi, brada nanga sisa. Ala pranasi yu abi sma de nanga atibron. A dyarusu. Dan den wan abi a profeet fu a pranasi, a e bari na den ede. Èn dati te den e du san den e taki, den wani taki bigi taki. Yu ferstan? Ma a no de so taki dati a e du dati. Èn dati na wan sani san sonten libisma no sabi taki a no te yu no e si, a no de. A no te yu no e yere, a no de. A no te yu e smeri, a no de. Un mus sabi a de altijd. Altijd a de, a smeri de altijd. A si de altijd, ma wi no man. A yere de altijd, ma wi no man. Sani a de san e meki bari san so, un no man yere den. Ma a de. Sowan fu unu abi ai fu si. Sowan fu unu abi yesi fu yere. Sowan fu unu abi noso fu smeri. Ma furu fu unu no abi en. Yu ferstan? Dan wi e prakseri den no de. Dan wi e bla bla bla. Dan wi e go a presi go du sani. Dan wi e kon leki sote meneertje, sote mevrouwtje baka ini a pranasi. Dan wi e lafu, wi e lafu, wi e lafu. Dan wi e prakseri no wan sma no sabi. Ma dan bem bem, yu tante san de tu oso fara ini a pranasi. Kon fu kon piki den taki, ei. Sama ta go a wan presi. Den wasi en so, den gi en so. A kon nanga wan sani ini a pranasi. Den gi en wan batra. Den go a Samata now. No, mi no kisi doti, a wan mi taki balaba. So wi taki mi no kon no wan presi, bla, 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 bla. Dan yu e si dape taki, ei. Dan a fuka e bigin waka koiri ini pranasi. Dan sonten sonten Samata no man tan ini a pranasi, e lon gwe tu. A e kon kibri kibri, dan sonten a e kon, dan a bakru e snapu tapu a uku of san te e wakti en. Ma yu tyari a kon, kon meki vrijpostigheid kaba. Èn sonten te a firi wan fasi, dan yu waka kon toch kon ini a pranasi. Omdat san ede tide den sani seefi san ini pranasi. Den konfo, den waktiman. Toch? Den waktiman, brada nanga sisa. Den si taki den libisama disi, den ben hori wakti taki libisma no e seni sani kon fu doro kon. Ma efu yu go teki en, dan meki yu psa nanga en. Want a yu e tyari en kon. Den waktiman ben de taki efu libisma seni sani kon, ferstan, dan den lon den sani gwe. Ma te yu waka kon nanga en kon, bika yu na pikin fu a pranasi, yu kan kon nanga iniwan sani sonten, sonten. Ma efu a kon, a waktiman no wani meki yu sani, yu no sani en. Yu no sani en. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn di dati de, den sma disi, lemki watra. Den sma disi toch, brada nanga sisa, den meki den sani wan fasi. Èn dan den bigin kosi sma, meki feyanti nanga sma san kon taigi den taki den du so, disi so. Kon taigi a sma, a sma e lei, ala sortu sani. Taki a no de so. Dan a feyanti e bigin now ini a pranasi. O den bigin kosi winsi sani gi trawan. Yu e go a pranasi pe yu yere sma e kosi densrefi so. Yu aksi yusrefi, san ede ya? San ede a sani dati e psa? Den a no famiri, a famiri. Trutru famiri. Ma den go a densrefi nanga kon fu naki. Wan sonten, sonten wan famiri na dorosei kon, of wan famiri dorosei yepi wan ini a pranasi, meki a oso kon bigi, ala sortu sani. A wan na sei dyarusu. Bika a oso fu a trawan e gro kon nanga ston, en dan wan planga oso a no man du disi. Yu no man dyarusu. A sma san de na dorosei, yu no sabi omeni wroko a e du na dorosei fu yepi en mma, fu yepi en granmma, fu meki a oso kon bun, dati te later, te a de nanga pensioen a kan kon tan dape. Yu no sabi. Ma dyarusu de altijd e waka kon. A no taki no wan sani, a sani ben pasa, a sani disi pasa, mi e ten kaba. Ma a kon moro hebi, a kon moro ogri kon poti en so. A dido dido fuka de ini pranasi, brada nanga sisa. A dido dido sani e psa ini pranasi sonten sonten. A dido dido yu e si trawan e malengri. A dido dido trawan no man kisi pikin. A dido dido trawan e kisi someni brede problema. Trawan e law. So mi e taki na disi dati. Na strafu. A no strafu, mi no e kari en strafu. Na san yu e go suku, yu e du. Sonten a kon na tapu yusrefi. O kon kande tapu den granpikin, den pikin pikin fu yu e kon. Bika wi alamala na pranasi sama. Pe yu denki a fuka o tan, leti na pranasi. Pe yu denki san no psa, no, leti na pranasi san no psa. Kande sma na dorosei fu a pranasi srefi e firi en tu. Ferstan, brada nanga sisa? Ma un sabi taki te yu e meki, a no trobi suma na yu. A no trobi sortu ras na yu. A no trobi pe sortu pranasi yu kmopo. Te ini a pranasi, yu omu, yu tante, yu neef, yu nicht, suma suma e du san a no mus du ini a pranasi, a heri pranasi o firi en. A heri pranasi o firi en. Daarom sonten sonten yu e si sma taki mi no man go a pranasi, mi no man tan ini a pranasi, of sonten sonten taki a pranasi dati sma no e tan dape moro bika den no man tan ini a pranasi. No wan sma no man tan dape moro. Bika wan waktiman dape, zodra yu go dape, yu abi fu lon. Bika sonten sama e go suku san a pranasi. Bika sonten sonten, kon taki mi neef yere taki mi granpa abi wan en dofo. Dan ini a dofo yu abi dri futu patu, yu abi ala sortu bui, yu abi owru, ala sortu sani dape san granpa ben wroko nanga en. Dan den wani go suku den sani. Dan den wani go teki den sani. Bika a granpa ben de wan bun gaan obia. Obia. Dan den taki, ai, mi o go teki den sani, want te mi teki den sani mi kan wroko, mi o de leki. Brada nanga sisa, yu e hori yusrefi voor de gek. Want sonten wan kwakzalver taigi yu taki den sani dape, yu go teki den sani, den sani na fu yu, yu o teki den sani, ala sani, yu o de leki granpa. Noti, noti. Bika obia, of a bakru of a yorka san yu granpa ben wroko nanga en, sonten sonten efu a go teki en, efu a go meki en, dan sonten yu kan abi en. Ma sonten yu no kan abi en, want sonten na a bakru of a yorka go na wan tra sma go kibri en ede. Dan yu san e go teki a owru, of yu go teki a bui, of yu go teki den prodo san a granpa ben abi, a no abi no wan effect tapu yu. O no, den no e wroko tapu yu. Of kon taki a obia srefi san ben de bari tapu a granpa, o no, a no de na yu. O no bari tapu yu ede. Na prasi te yu go teki den sani, yu poti den sani na yu sya, poti. No. Den no e wroko. Bika den no ben de fu yu. Want ala sani san de fu a granpa, na fu na asi fu en. Toch? Te a asi no de moro, den sani dati zijn waardeloos. Tenzij wan konfo bari tapu yu ede taki luku, of bifo a granpa gwe, a granpa abra den sani gi yu taki luku, teki a owru disi. Bika a granpa si taki a kromanti, yu abi wan kromanti, èn a kromanti abi wan owru fanowdu, dan yu kan teki a owru, gebruik a owru. Dati betekent a granpa gi yu a owru. Bika na a kromanti san e bari tapu na fu yu. Yu kan abi a owru dati. Of a dri futu patu, a abra en kon gi yu, bika si a puku fu yu abi wan dri futu patu fanowdu. Dan yu abra en, ma yu no abra en zomaar. Bika na konfo fu a puku fu en o taigi en fu du dati, of a obia fu en o taigi en fu du dati fu gi yu. Ma no e kmopo uit yu go teki en taki bika Ik ben de, na mi na wan bia disi de na mi tapu. Brada sisa. Èn dape toch, dan yu si wan fuka e kon. Bika yu go na pranasi, yu go na a dofo fu a granpapa toch. Èn den sma fu a famiri te yu taki yu no mus go dape. Dan yu o go wan fasi, yu o go fufuru en. Of yu o go dape na pranasi, yu o go bigin feti nanga den sma taki, ya, so wan sabi na mi granpapa, mi kan disi. Efu den man taki yu no mus go dape, yu no mus go dape. Den man o leg yu uit tu sanede yu no mus go. Ma na tranga yesi nanga wani, manipulasi, dan yu o lon go, dan yu wani go du dape. San yu o go du? Yu o go meki fuka ini a pranasi. Yu e tyari fuka kon ini a pranasi now. Libisma bari yu, ma yu no wani arki. Want yu denki yu sabi, yu bun, yu de so. Èn dido, dido, daarom brada nanga sisa, un mus sabi taki, efu yu no e libi ini wan pranasi, altijd suku na a bestuur fu a pranasi, a obia bestuur. Efu yu wani du obia sani, yu go na obia bestuur, aksi suma na obia sama ini a pranasi. Pe den obia sama de ini a pranasi. Èn te yu go, no poti yu bribi tumsi ini a obia sama. Yu abi fu go luku, observeer. Want sonten yu abi ala sortu obia sama ini pranasi, ma a no obia sama. No. Plei plei. Èn dido dido, yu mus poti ai fu luku, poti yesi fu yere, èn yu mofo fu taki. Yu abi fu waka, waka, waka ini a pranasi nanga den famiri taki, ei, suma na a tru obia sma fu a pranasi. Sonten a sma no e tan ini a pranasi sonten. Sonten a sma go a wan tra presi. E tan a wan tra presi. Ma efu yu wani sabi, aksi den sma ini a pranasi, dan den o taigi taki a man e tan so wan presi, so wan presi, go dape. Of a uma e tan so wan presi, so wan presi dape. Yu no mus dyompo lon dyompo taki ai, mi o go dape. No, yu mus go waka trutru. Èn efu yu man go na den posu fu, ma fosi yu go na den posu, no waka go na posu so nanga den sma fu a pranasi. Yu mus go teri den sma fu a pranasi bifo yu waka go na wan pranasi posu. Yu no mus taki taki ai, mi na fu a pranasi, mi kan waka go oten mi wani. No. Un no mus du en. A no trobi o sortu, a no trobi fu wan obia e bari yu tapu san na tata seni kon gi yu. A no trobi. Go gi lespeki. Bika lespeki na mama fu obia. Yu abi fu go lespeki den libisma. Konfo, nana tata. Fu gi pasi meki yu go pe yu mus go. Want efu yu no go lespeki, dati betekent yu tyari fuka kon ini a pranasi tu. Yu tyari fuka kon ini a pranasi. Want yu e denki gevaarlijk. Ma un mus sabi wan sani, te yu du wan sani, yu no prakseri na tamara dati o psa nanga yu. Tamara yu o kisi strafu, yu o kisi strafu. Yu o kisi strafu. Want un sabi, konfo no e meki spotu, nana tata no e meki spotu. Leki fa mi taki de, arki. A dido dido, un mus sabi taki pranasi tyari furu fuka, yu mus sabi fa yu e waka go na pranasi. Yu mus sabi te yu de na pranasi, yu no mus taki law sani. Yu no mus go na presi san yu no mus sabi, san yu no mus go. Yu no mus pisi presi, yu no mus bron faya suma suma, yu mus sabi. Bika ini pranasi abi den fasi. Yu ferstan? Èn yu no wani tyari fuka go ini yu pranasi. Dan yu o yere taki a yu tyari en kon, a yu disi dati. Lespeki na mama fu obia, èn lespeki ala sma ini a pranasi. Dati na a bigi sani, brada sisa. Ma disi mi ben wani tyari kon gi unu tide, brada nanga sisa, fu sori unu taki wi leki libisma, un mus de voorzichtig san wi e du. Èn un mus sabi taki fuka wi e meki esi-esi. Un mus sabi taki fuka na esi-esi e meki en. Yu ferstan? Èn dido dido, brada sisa, lobi yusrefi, bribi tapu yusrefi, èn du san yu abi fu du. Mensen, disi ben de a programa Akomfo na wi sani. Mi o bari den sma na pe tapu Facebook nanga YouTube wan bigi odi. Èn luku san sma aksi mi dape fu antwoord. Oké, kon mi poti mi bril gwe. Wi o bigin na gron. Marjorie Springer, odi, odi, grani lespeki fasi. Kwamina Schaken, odi, odi. Dus als de konfo op je huis, zal je deze moeder moeten scheiden van de vorige drager, Yorka, voordat deze konfo in zijn volledige positie op zijn nieuwe asi kan werken. Graag uw licht hierover. Brada disi. Yu sabi sma na brada. Brada, odi, odi, brada, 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 fafi, fafi, yo. Oké. Sonten, sonten, right? Sonten, sonten, yu abi sonten, yu abi fu prati a yorka nanga den konfo. Bika sonten, sonten a yorka e waka sonten nanga a asi ete. Nanga den konfo. Yu ferstan? Son leisi a kon taki sonten a yorka no go a sabana na fasi. Sonten sani pasa ini a bifo a beri, èn tapu a beri sani pasa, dan a yorka e waka nanga den konfo. Dati yu abi fu prati, fasi fa den du dati, yu abi fu wasi wan prati watra. Yu ferstan? Yu e wasi wan prati watra nanga a konfo, nanga den konfo nanga den yorka. Ma sonten, sonten, dati e pasa son leisi ini na obia fasi. Ini obia sonten yu e du dati. Èn sonten, sonten, yu abi tu taki na kiri fodu sonten, sonten e waka son leisi na wan yorka. Yu ferstan? Èn sonten a yorka kan de a no wan fodu. Dan yu abi fu puru, san yu abi fu du, yu abi fu naki a sani dati puru tu. Yu abi fu puru a sani dati. Ma san brada disi e aksi mi, na so a de, yu abi fu prati. Yu abi fu. Yu no kan go, yu abi fu. Bika san e pasa. Den sma disi san a sani disi e pasa. Sonten, sonten yu e si a konfo e bari, ma ini a bari san e bari yu e si wan tra sani e bari tu. Sonten, sonten yu e taki Kromanti, ma ini a Kromanti san yu e taki, taki wan heri tra tongo tu. Yu e taki wan brokobroko sani. Yu ferstan? Èn sonten, sonten, dan moro furu san e pasa tu, yu e kisi dati. Yu e kisi dati, èn sonten, sonten yu e si, yu e kisi boskopu taki ini a oso fu yu, feti de, trobi de. Furu trobi de. Èn moro furu san e pasa son leisi anga den sma disi san abi a tori, a problema disi. Den sma sonten den waka law fasi, bruya fasi. Bika sonten, sonten na konfo wani poti na a libisma tapu a bun pasi, ma a yorka e naki en puru. A e sa furu. A e naki en puru. Daarom dido, dido, te yu e go sreka, te yu e go na wan obiasama, dan yu e si dati den wasi yu prati watra. Ma son leisi a no abi fu. Daarom sonten, sonten te wan sama dede, dan den man abi blaka dei of fa den kari en, yu e go prati anga dede. Ma a sani dati a no, a sani dati furu sma e meki, furu kwakzalver e meki sma du a sani dati. A sani dati yu no mag du, yu no abi fu du en son leisi. Tenzij a sma dede wan fasi. Fa a dede wan fromu fasi, dan yu e go du. Èn a sani dati e pasa, den sma e kisi a boskopu, a yorka e kon taigi den. A yorka e kon taigi den taki luku, mi no go a sabana, a yorka e waka mindri den. A yorka e waka mindri den, a obia anga den konfo tu. Yu ferstan? Dan a boskopu e kon a fesi fu du. Yu ferstan? So wan fasi dan yu e du, dan sonten, sonten den man e gi yu, te den sma dede, dan den sma e gi yu wan prati watra anga yorka. Ala so sani den man e du, of den, son leisi den man e taigi den sma, den man mus du, den man mus dansi, den man mus gi kabra dansi. Ala sortu nonsens seri den man e taigi den sma. Ma te wan sma dede, brada sisa, un no go suku fu du den sani disi. Oké? A sani disi na e pasa soso te a obia o taigi, èn yu o sabi tu sonten, sonten yu e waka wan fasi. Yu e waka wan fasi, konfo e bari e tapu, konfo e krei son leisi, te den bari kon son leisi tu. Dan dape a onderzoek e go fa obia no, a obia go onderzoek luku san e pasa. Èn sonten, sonten, son leisi san pasa, sonten, sonten te a konfo mus bari kon, ma yu e si a konfo wani kon, ma dyesi wan sani e hori a konfo. A yorka e hori en. Toch? Dan yu e go wasi prati dape. Èn a wasi prati e geschieden so wan fasi, sonten, sonten na leba fu a obiasama e waka kon, kon prati, bika en, musu de a fasi fu yaga a ogri gwe. Fu puru a ogri tyari gwe baka. Dan yu abi so a profeet yoka e kon tu. A ini sortu ten na ala sama, ma moro furu yu abi a leba san e waka kon bari kon. Dan a profeet e waka kon, den e tyari en gwe. Wan sortu sma e prakseri prati watra na zomaar gewoon so. No. Prati, no. Na trutru wroko dape. Verstaan, brada, sisa. Brada, mi howpu mi piki yu a pasi san yu aksi mi. Dan gaan we odi, odi dape Peter Knap, dape na China kondre, Shenyang. Dat is Karen, dape na ini Holland kondre, nanga masra fu en de na ini Sneisi kondre. Letitia Tots, efu mi taki en bun, goedenavond. Odi, odi, Ricardo Bram, odi, odi, brada, mi si yu bel mi, ma mi no ben man piki a telefon. Nesta King, odi, odi. Moi, moi, moi tori, moi tori, moi tori, moi tori. Nesta, Nesta, odi, odi, Marjorie Springer, odi, odi. Brada, mi howpu mi arki a tori fu yu. Rona Banel, odi, odi. Rosita, Misi Jan, odi, odi. Henry Denan, odi, odi. Peter Knap Geweer, odi, odi. En Vera Dornkamp, odi, odi, dape na Kauna, odi, odi. Kom, ik lees even. Moi, moi, moi tori, Nesta, moi tori, grani fu den uitleg tu dape. Mensen later, odi, odi. San de, Millie 597, Rudolf, odi, odi, dape na in België of in Frankrijk. Zoals velen zeggen, ye, tangi, tangi, moi tori, moi tori, moi tori. Moi tori, Nesta. Shirley Biri, odi, odi. Scott King, Masimbo, odi, odi. Nita Kone, odi, odi. Grani, grani, grani. San de, Ronan. Oh, Florentine Bernstein, odi, odi. Eline Breinhardt, odi, odi. Grantangi, grantangi, yusrefi. Eline Breinhardt, switi, switi, switi. Danki, danki. Lucella Banel, odi, odi. Regina Wortel, odi, odi. Carmelita Health, odi, odi. Sabayo, D Sabayo, odi, odi. Makayla, odi, odi. Letitia Gore, odi, odi. Cecilia Breinhardt, Ryan Bent, odi, odi. Kawina, lespeki, lespeki, brada, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Moi tori, moi tori, Diana Richard, odi, odi. En Marsa Hoises, odi, odi. Luis. Kom even lezen, Sena. Recrutia Clive Geldorp, odi, odi. Given Mona Lisa, odi, odi. Rut Arnhem, odi, odi. Rut van Oud Arnhem, odi, odi. Milan van der Veer, moeder, moeder, dape na in Zwolle, odi, odi. Mundo, Mundo, odi, odi, dape in Rotterdam, anga Willy, odi, odi. Menko Rich, odi, odi. Scott King, odi, odi. Lespeki, lespeki, Seila Klas, odi, odi. Grani, grani, Siegfried Verbond, odi, odi. Lespeki, lespeki, Orlando, dape na ini België, odi, odi. John, John, dape na ini Zwolle, odi, odi. Felicia Ellie, odi, odi. Mo Marciano. Is het Motman? Watkin, odi, odi. En August Favoris, odi, odi. En dan gaan we weer naar Milan van der Veer, moeder, dape na Zwolle. En Dulcie Hal, odi, odi. Dan gaan we naar Frans Caro, Tutti, Janke, odi, odi. Milan van der Veer weer. En dan gaan we naar Elsa van Dam, Reisan, Doreen, Acton, odi, odi. Jim Lawrence, dape na Tata Kondre, JV. Zin, odi, odi, dape brada na Sranan Kondre. Mark Menka Rich, odi, odi, baka. En Marco Sasani, El Gilera, Cecilia Breinhardt, efu mi taki en bun, lespeki. Saskia Ada, odi, odi. Missy Diamanti, odi, odi. Merlin Afusensi, odi, odi. Èn Ivan Weibers, odi dape na Tata Kondre. Èn Cleopatra Edam, odi, odi, grani, lespeki nanga saka fu Daga Divine, odi, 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 odi. Un alamala dape na ini Tata Kondre, mi e taki un grantangi nanga ala lespeki fasi. Èn den wan san mi no bari odi, odi, odi gi un alamala, mi e taki un grantangi. Èn mi e gi un grani nanga ala lespeki, te na nana, te na tata. Èn grani gi den konfo fu unu san gi un a ten. Èn efu un abi wan piki, un seni en kon tapu MSM of tapu WhatsApp, mi kan piki. Èn brada sisa, ik ben een beetje achter met anga den luku, maar over 2 weken begin ik weer te starten. Ik ben even gestopt. Maar baka 2 weken dan mi de baka heel veel, heel snel. Maar telefoontje gaat een beetje slow, een beetje langzamer, maar het gaat, o piki, mi o piki baka. Èn du san mi abi fu du, brada sisa. Un gi mi pikinso pasensi. Èn mi e winsi un alamala wan switi sonde bakana, wan switi sonde mamanten, wan neti pe un de. Èn abi wan bun dei go doro. Mi e bari odi ini a nen fu a nen fu a Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mensen, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond.